Apa dia stres gara-gara itu? Kan disuruh cambutan. Kalau masih muda begini, umurnya kuat ekornya kuat. Ini channel umurnya kuat. Agak sebulan, kan bisa panjang 3 bulan. Kan kalau umur bisa ngekek panjang itu 7 bulan. Pengen keluar itu Pak. Tuh, pengen keluar dari kandang tuh, takut. Punya ruangan kecil aja ya buat kandang. Barang. Kan hobi. Itu. Yang dia berkontrakan. Itu. Mahalan ini tidak pada kontrakan kok. Pada dijualin sama. Kartika banjir Kartika.